Pini Therepo achiklo niphai 31 Urmi arni Sirvomu aklam kilometer 10 Upper Dillaji along hembang isi chinghon thek nangji lapen hembang isi chechini nangji pu ardi piponsi kedamtang aningkan ason thakthaksi pining aningkan lethot setame Venchai Rongphu angthun ingdeng hini Timung Phangcho Chingrum Amei mesen pen kapachunpon. Ingdeng hini Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei along kedengpon asai lake adap porphai 7 Dillaji athan ase karkli, adap porphai 8 klimsomar atum kapathu kachepate, adap porphai 10 tirim kangduk lapen nerlo porphai 2 pen Hembang Chingrum Amei pangchengponlo. Ex MAC Longsing Timung Phangcho kacharipon amei along mei kepha alamthe Sonaram Timung Phangcho si pachiniponlo. Lapen bangso amei along rong rup kachokim rong asar, sorkari gaonbura anparta Timung Phangcho Hembang isi along thekre muchot atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lasonsi mei along Venchai Rongphu angthun mate asomar adang, asomar adang kedo-an atum chetongdunsi chilir chepor lapen chethan chimung chepachinisi mei mesen pen pachunponlo. Itum labangso kachingrum amei, kopi apotsi chingrum nangkok ma, mate labangso amei kedengpon aphan nangkok. Oh, aphrangsi pining nelitum ingdeng hini Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei, labangso amei kebi along nangtum media akorte atum aphan choro parpiklo. Lasi ahoklo nelitum pini labangso Hembang Chingrum Amei nelitum Timung lo, Timung Phangcho lo mo pen chiningjelo. Lasi kenangsot nelitum labangso kachingrum amei kebi abangke nelitum ho phusar phusar dak ketok dolo, Rumphu Vechai, mate Vechai akleng lo, Rumphu akibi lo, labangso angthun pensi nelitum non pirthe kechan ahut longle phelang kachori pen, piso some ke-en pen chenglok, chihajik jam, kedo chihajik jamlo, lasi puthot laso kachepachini, mate kachihumri thuthekji don rat, kesung keboi pen chenglok, phisar phusar angthun, kadokave chechini-et nangji, Hembang rat an pen, an ke pu akemangsi nelitum labangso ingdeng hini, nelitum laso Hembang Chingrum Amei, Timung Hembang Chingrum Amei nelitum kebilo. Pini nanglitum kopi asai si kedengpon? Pini ke kechengsi nelitum labangso asai kedeng ke, nelitum labangso dak ke Upper Dillaji pusi kipu, amatsi nelitum Dillaji athan do dak, nelitum labangso athan alongsi nelitum pini mei kangsam, thai kangsam aphan nelitum than thili cheklemponlo, athan thili ta pini keklem seka pido, lata mesen, lapen adunthu ke tirim do-an, nelitum Hembang ayo tirim do-an aphan, nelitum tirim beng chiditlo, lapen kangduk a-system, an pathethe seta nelitum han hun pen ta ingduklo, lapensi non mei chenglo, lapen nelitum isi ajai mek abangke un-edetlo, klimsomar atum aphan kapathu kebi abangke pu lapen apor chitonte abang un-edetlo, ke non abang mei abang chunbomlo, lapen la-anlo, pine adai pen ningve abang nelitum kelun kekan amalin ta biji. Nelitum dak, neli pisarlo dak, Kehai Timung lunkan amalin pusi nelitum ke-irpon. Chophapon, artist chophapon do, non la lunsepo Binong Timung aphansi chophapon. Vechai Rumphu angthun, ove ko-an lo nanglitum? Non an ove throksi anlo. Nelitum la Vechai Timung Phangcho pen, Rumphu Timung Phangcho pen, laso angthun, angthun, angthun vangbomsi, non abangke ove throksi an nangkeplenglo. Nanglitum Karbi akhei along mojadar kechi cheng ke nanglitum aphusar atum pusi arjulo, masi laso alam nangthan nangji ma? Oh, ahoklo lake. Ilitum non dak Jamunapar mojadar kechi dun chenglo, non amo pen dak Vechai asomar Kangki pu abangsi mojadar kechi dun, nelitum aphusar ta, apa phusar la? Labang lo. Mojadar kechi dunlo, amat kopune kopuson ne amat aphi abangke Terang asor aphansi pekthukok lapu. Yam lo nelitum ta chinidun o-e, puthai karjudun long alam lo. Nanglitum rong ko-an arong atum do, doji dak kachingrum nanglitum? Konat ahavar pen kachingrum iklo? Ne dak nelitum chitebok bok Rong ni abang mate nelitum methang methang arong si chedolo, sorkari gaonbura arong isi lo, lapen kaprek dak Diphu adung arai ta do, lapen ha Balipathar do, ladak Birola adung ta do, lapen ako dak 8 kilo ta do, lata sorkari gaonbura aloksi nelitum rong thom lo. Anke Mijung ta dodun, haladak abangke setame kaprek Kramsa arong si dodun, nangke Balipathar ta dodunlo, dak Pasmel ta dolo, Diphu amat ta dolo, anke pine West ta ke avelang. West ta ke ave. Non ko ke setame dak alom alamai si.